kaskımı çıkaracak mıyım? Çıkartmadan al. Bir şey olur mu? Ne gibi? Ne bileyim. Kaskımı çıkarmıyorum ya. Abim Ya sabır, hadi başladık yine. Bismillah, hadi bakalım. bak. Zorbalamak istemiyorum ama bana böyle salak salak sorular soruyorsun. Ama ne bileyim çıkarmıyorum ya. Lan ne alaka, ne olacak? Sen de benimle gel. Ama Ben kaskım da geleceğim. varmış. Ben geleceğim zaten. Kapatıyorum şunu. Lan ruh hastası ya.